Tere, mina olen Sandra ja mul on teile üks väga tähtis teadaanne. Kaumus kinnisvara Lõuna-Eesti suvekampaania on augusti lõpuga ühel poole saanud ja nüüd on tarvis ütlemata meeldiv auhind välja ja loosida. Kampaania loosis osalevad kõik, kes usaldasid oma kinnisvara müügi meile. Esmalt aga auhinnast. Me saadame ühe kampaanias osalenud kliendi koos kaaslasega õige varsti Tartus avatavasse veespaasse. Ja see puhkuse pakett siis sisaldab ööbimiste luksustoas, rikkaliku hommikusööki, toal massaasi kahele ja pääsmeid sauna ja basseinikeskusesse. Ja siis lisaks sellele on veel Tradehouse'i poolt kinkekott ja meie poolt siis rätikud ja sussid. Ja kõik, kes osalesid, on nüüd meil siin korrikese sees ja loosin välja ühe õnneliku. Palju õnne sulle, Laine. Sinu perekonna nimi hakkab V-tähega ja võtame sinuga ühendust. Täname kõiki ja kõik, kes osalesid, saavad ka kingituseks ühe pääsme sauna ja basseinikeskuse veespaas.